Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out bo nos un gran honor di hunto cu nos directamente for di Francia, nos amigo Mikel Schreuders, nos amigo, nos top atleta, nos nos atleta elite numero un, sigur mi den den riba nos isla di Aruba kinan, cu ta den deporte di natacion, por cierto, un di e superstarnan cu nos tin, nos lo bay tin awe den Time Out. Laga nos bay pa Time Out, corte cu esaki nos bin bek, nos ta conversando cu Mikel Schreuders. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos ta ku señor Mikel Schreuders. Mikel, bon tardi. Well, bon nochi pa mi. Awor aki mi ta na Francia, so ta anochi kaba, pero bon tardi pa tur hende na Aruba y pa bo tambe, Clarence. Wak, Mikel, bo a participa den un torneo mundial si mi ta ultimamente. Konta nos kon esei a bai. Eso, mi a partisipá na e World Championships ku tabata na Fukuoka, Japon. Overall el a bai basta bon. Mi a hasi un par di personal best times ku semper ta algo bon, especially na sigur na un nivel haltu asina. Pero tambe e no a bai manera mi a hope ku e lo bai, anto ku mi a train p'e, ku ta un tiki jammer, pero esei ta parti di e top sport. Pero si no si lo bai bon, mi tabata orguyoso di por representa Aruba atrobe na un mundial, campeonato mundial. So esei semper ta leuk en ta nice pa competi den un competencia grandi asina. Wak, e mundial pa un Panam ta un ta un next step. Panam no ta dje haltu manera un mundial. Bo ta prepara si pa pa Panam? Sí, sigur ku sí. So, nos tin Pan Ams na final di òktober na Chile, Santiago. Ya, e e nivel no ta mesun haltu, pero tòg e nivel ta basta haltu pasobra ya bo tin e grandinan manera Merka, Canada, Mexico, Brazil ku tòg ta hunga un rol basta grandi. So, e ta bai ta un kompetensia hopi difísil, pero ya mi no ta kere e nivel paso tambe no tin mesun hopi paisnan, pero e nivel normalmente no ta asina haltu. Pero ya, tòg mester train duru, tòg mester prepara bon pa e kompetensia pa wak kon nos por logra e e Pan Ams, anto spera nos por hasi Aruba proud. E zomer a pasa, awor aki nan ta biniendo e temporada ku bo ta bai tren paden mas tantu, korekto? Sí. Awor bo. Sí, well ya, awor ta september, eigenlijk nos pool ta semper ta indoors, pero claro nos tin bentana, nos ta Nos tin un patio pa bai pafó, nos nos ta hasi mas tantu di nos warm ups ku stretching eseinan pafó. Pero ya, lamentablemente ta bira, well, ta bai bira winter awo, ku ya, no no ta ègt algo leuk, pero e ta nice si, ta bai bira un tiki mas fresco, ku lo ta nice pasobra si no mi lo muri di kalor, pero ya, esei ta parti di di bibando na Francia. Wak, si mi kompara bo awe 2023 ku bambi mi pone 2021, kon leu bo ta? Um, ja, ta eigenlijk tempo, um, ban bisa den tempo nan ku mi hasi, mi ta hopi mas lihé. Uh, mi ta kere mi tambe krese un tiki den, ja, mi ta bibando mi so na Francia, ma, ma siña franses. Pero tambe mi ta siñando mas den natashon, den mundo kon kos ta trahando. Um, so ja, claro, mi kier bisa mi ta un atleta miho ku ja, semper bo ta spera bo por haki progreshon, pero mi tambe ta kere mi ta birando un, ja, bo a bisa un adulto, mi tin kasi 25 aña kaba. So, um, ja, no ta meskos, pero semper manera, semper bo ta sigui krese, semper bo ta siña kos nobonan, so, ja. Bo intensidat di training a bira mas haltu? Um, sí, wel, eigenlijk manera nos ta prepara un Olimpiada ta 4 aña. So normal e prome dos añanan ta mustra diferente ku di tres aña, di kuater aña sigur. So um, e ta un tiki mas intens, um, pero e ta diferente pasobra um, bo ta purba di build up bo kuater añanan pa bo weganan olímpiko. So ya, e ta sigur awo ta bai kuminsá bira mas intens vooral e aña aki. Um, pero si no, um, Ya, mi ta kere tòg e ta mesun duro. Nos tur ta purba di progresá tur dia, hasi nos bèst den training. So, e ta, e effort ta kasi meskos, pero e training ta diferente. Wak, si nos kohe e siklo olímpiko aki, bo ta bin for di un mundial, bo ta bai pa un Panamericano, bo ta bai bai den un mundial preparando pa e Weganan Olímpiko. Entonces bo tin tres Laga nos pone aki, kaminda bo por midi bo mes i pa bisa, Karamba, ey, mi, mi ta fayando akinan of mi no ta fayando akinan, kiko lo mi por mehorá? Mi ta karakulá einan bo coach tin hopi, hopi di bisa. Sí, sigur. So, eigenlijk e meta aki ta pa hasi e tempo klasifikatorio pa e weganan. Anto, ya, bo por bisa ku e Pan Am Games ku e Kampeonato Mundial ta algo ku por yuda mi pasobra bo manera Claret ta bisa bo por meet boself of bo wak e progress ku bo ta hasiendo. Pero tambe ta un tiki fastioso pasobra e ta kibra bo bo aña di entrenamiento. So normal den natashon nos ta hasi ban bisa training tre full e aña pa e weganan olimpico. So ban bisa nos ta kuminsá awor esei ta bai tuma nuebe of dies luna pa train pa esei. Anto ya, nos tin e stepsnan chikito aki meimei di e aña ku no ta ideal, pero nos mester siña di dje, anto nos ta bai hasi nos best pa ta bon na e kompetensianan ei, anto tambe ta bon na e Weganan Olímpiko. Televidente, laga nos bai un time out kortiko asina aki. Ora nos bin bek, nos tin mas ku Michael Schreuders direktamente for di Fransia. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente, danki pa keda hunto ku nos. Nos hunto ku Mikel Schreuders direktamente for di Fransia. Mikel, um, nos sa ku e, e kibramentu di e rutina di bo preparashon pa Weganan Olímpiko, ku e tres kampeonato bo tin tras di otro kinan ku ta Mundial, bo tin Panamericano, bo tin Mundial atrobe. Um, pero e por bira mas stafen pa bo. Um, sí, sigur. Um, ja, claro, bo tin e, e Panamericano ku e Campeonato di Mundo. So, si bo hasi un bon performance nan, esei ta algo hopi great. Imagina medaya na Pan Am, esei lo ta algo historico, algo hopi nice pa mi y tambe pa e pais di Aruba. Pero Ya, bo ta bo ta siña adaptá ku esei, bo ta manera coach, mi ta imaginá e ta hasiendo hopi pensando kon pa hasi esaki, anto manera atleta tambe bo mester siña kon adaptá, kon pa ya bin den bo kompetensianan wak ku ya si bo no landa òf perform hopi bon ku e no ta bai kibra full bo bo aña di training, bo mester zòrg pa bo keda riba bo rutina ku eseinan. Wak, bo ta bai bo ta bai landa ora ki si manera Panamericano prome. Bo coach sa bo tempo. E sa tambe e bon temponan ku awor landá kaba den Panamericano. Kiko e ta dunando bo hasi extra pa bista caramba, Mikel, mi kier bo den e promé tresnan? Ja, esei ta algo hopi difícil pa bisa, pasobra ami tambe ta pensando esei hopi eigenlijk. Pero e ta difícil pa bisa pasobra e Pan Ams ki no ta normal. Pan Ams ta na juni, promé of despues di un campeonato grandi, awor ta na oktober. So nos no nos niun no sa den kon bon shape hende ta bai ta, so kon lihé hende ta bai landa. Por ta nan ta bai landa un tiki mas slow ku nan mihó tempo, un tiki mas lihé. So nos nunca no sa. So ya, nos ta preparando nos mes con nos mester prepara. Anto ora dia di competencia, ya, bo mester ta ready pa kiko bin. Anto purba di race den e final. Anto spera cu bo ta touch prome of di dos of di tres. Con, ban bisa, ban, ban, ban riba e dia di october. Con bo ta prepara bo mes mentalmente pa ta bisa caramba mi ta bay den shen, 50, 100, ta cua bo ta bay, bo ta bay participa. Mentalmente, con bo ta prepara bo mes? Kico bo ta haci e dia ey? Ya, esey ta dificil pa bisa pasobra m'a haci tanto competencianan den mi bida cu e ta un tiki mescos pa mi. So mi no ta purba di pensa dimas di e race prome cu mi yega pool, ban bisa. So ya, ya bo ta purba di come un breakfast gezond, prepara bo mes, bo sa bo tin bo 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 warm up routine, bo sa kico mester bo haci, ki ora bo mester bay bisti bo zwembroek bijvoorbeeld, ki ora bo mester bay get ready pa bay landa, keseynan. So e ta eigenlijk un tiki automatisa, mi kier bisa, pero ya, semper por ta un dia bo tin mas nervios cu otro. So ta depende, anto bo ta adapt riba dia kico bo mester. Si bo tin, mi no sa, dolor di cabes, bo ta tuma ibuprofen bijvoorbeeld, of bo falta un tiki energia, bo ta bebe un cup di koffie of algo asina. So ya, tur competencia ta mes ta diferente, pero mi ta kere mi ta bon prepara, ya, mas hopi competencianan caba. So ya, ta un tiki automatisa. Dat semper hasi debe puntra bo, fisicamente bo ta sinti bo cla? Si, nos a cuminsa train ya, well, despues di e World Championships nos a tuma un vakantie chikito, nos cuminsa train back, so mi no ta kere mi ta mesun prepara cu mi lo ta pa e Weganan Olimpico otro aña, pero mi ta kere mi lo ta cla den 2 luna pa haci mi best, anto race mas lie cu mi por, anto spera di logra un medaya pa Aruba. Bo ta train tur dia? Si, menos diadomingo. Tambe ta depende di con e siman ta ziet eruit, pasobra tin bia nos haci dos bia pa dia of 10 sesion per siman, tin bia nos haci nuebe of ocho. Ta echt depende di tur siman no ta mescos. Pero normal mi ta train tur dia, anto djis diadomingo ta off. Cada training cu bo ta haci, bo ta wordo getime? Si, mas tanto pasobra ban bisa nos kier haci un goal, ban bisa nos ta purba di progresa den training nan. Paso claro, bo no por haci bo best time den training pasobra esey ta hopi dificil. Pero bo sa eigenlijk un tiki unda bo mester ta den e training, so ora bo coach ta timing bo, e ta manera un indicatie di con bon bo ta training of bon malo bo ta training. So e ta importante pa bo coach time bo pa bo sa unda bo ta bayendo den e training. Televidente, un ta por nada, un ta di casualidad e manera cu ta den nos concepto den aki na Aruba, e ta nos top landador cu nos tin. Sigur, sigur. Nos landador elite top cu nos tin awor aki nan. Pero hayando e oportunidad di bay afo, di topa atletanan grandi, nombernan grandi, y compitiendo den mihornan di mundo, nos tin speransa grandi cifra den Mikel. Y nos ta spera cu poder di Dios, e tres eventonan cu tin aki dilanti, prome cu Weganan Olimpico, lo ta clave pa asina dado momento nos por bati nos cu orguyo, cu nos debe nos pecho, ey, nos tin un Rubiano cu medaya olimpico. Mikel, nos kier desea bo tur clase di éxito. Sigui haci bo bon trabou. Bo sa, de vez en cuando tin un bista aki bandanan, nos ta supla den bo favor, pa ora bo bay tira, bo bay den pool, bo bay tiki malehe, pa bo gana e careranan cu nos kier pa bo gana, hermano. Masha, masha danki, Miguel. Haci bo best. Thank you.